IPFT Rally Ampi Hati nirok seng tabok phunukwi tongmani abongkha Ampi Hati wo tangsalo kaisa kotor rally khaijaka himbato khaijaka IPFT ni engei Songmari kotor jabereruk janja bodolni phan phunuruk joto bodolni nukjagui tongmani bisingo IPFT haini hai phunukna sengsa phika songmari bidan sabha songmari ni bisibrui ni ulo haini hai kotor rally khaijaka Ampi Hati o tangsalo IPFT BJP haphang bisibrui laimani ulo kami amchai hathai haphango asuk kotor hamkhrai kwrui hwnui koksil samung phiyaba tabok haini hai songmari samphamani loge loge mohai yapri sarini khorang bortomani wngma kalaikha bono teiwino rajniti hapharo wanalaijak wansoklaijak ni simi IPFT Tipraland eba ohani soibu sarokno phiyoknani joba khaiwi phaimani ullo 2018 Bidan Sabha Songmari wo 9 khan seat nawi BJP by alliance engei thangkha 10 khan seat namani phiyaba paithago tei kaisa yakari rawi 9 khan simise engsiwo abo ongkha korbok go BJP no yaphari ro phika tei 9 khan bisingo bohaino khoroksa fail engei paimani bagui kaplai engmaliani bagui 8 jon MLA 8 jon MLA ni bisingo Tipraland ni khorang khana jakya Tipraland sanmani khorang khana jakya amhairo koksil samung rungjak sijak ni simi kami amchai ni tongko song tongnai rokni khogwo haktabok wansok thai hani soibu sarokno phiyokna bagui bubagra produt se bebak manmani khaiwi sakthari tongo hongkhe tei tangui tabok bisibrui ni ullo biangni pasabo phika Ampi Hati wo hwnui mlang jalaijak wansoklaijak senglaijak thungkrung nokhlawo eba rajnitini moidano okokno sengmung phainai songmari wo 2023 Bidan Sabha Songmari wo 41 Ampi o haini hai tabokni IPFT ni MLA de seat manna tong abono sari phunukgui de tinini o rally hwnui senglaijak nirokni comments tolawo suidi o rally no teiwi IPFT party no teiwi tei sini channel ni news no teiwi nirokni wansokmung nirokni rungmani simani saksakni opinions rodi teibu saimana bagi kwrwngwi tongdi Bureau Report I News